Асхыс посёлокта чуртағҷы саны 5000-ға чит парча. Оларның чуртазын чахсыландырар пӧгіннең орындағы устағ-пастағ аймах программаларға кірче. Іди мында пу чыл кӧп тоғыс иділ парған. Аал аразындағы чоллар тыхталған, Асхыс суғ кизіре тахта наҷылалған, канализацияда чиксі тыхтағ тоғыстары иділ парғаннар. Пу кирекке «Энергосбережение» программа хоостыра республика бюджетінең 1 миллион 800 муң ахча позыдылған. Ідӧк хысхы тусха пӱӱл мында турыстығ тимненіп алғаннар. Ну, пу чыл піске ещё ахча пирілген, ол программа хоостыра, «Энергосбережение» адалча ол программа. И 1 миллион 800 піске пирілген, піс аны ещё июнь айдох ол тоғыстарны ит салғабыс, и подрядчикпен санас салғабыс. Ахча Минстройдаң уғаа табырах килген, и ӱс участок теплотрассалар пу чыл иткебіс піс. Тоже ол тоғыстар прай контракт хоостыра иділ парған. Чонның чуртазын чахсыландырар кирекке хабасчатхан аймах программалар посёлоктың кӧрімін чахсы саринзар алыстырарға уғаа тузалығлар. Оларның хоостыра мында кӧп сурығлар пӧгіл парча. Іди тасхархы чарытхы программаҷа депоның орамазында чарытхы тартылған. Ол кирекке 400 муң ахча хорадылған. Тоғыстар толдыразынаң иділ парғаннар. Ирткен 10 чылларда иділген тоғыстар харахха иптіг тасталчалар. Орамадаң тастығ чирде турғызылған автобус сахтаҷаң тохтағ, олған-узах ойнаҷаң чир. Прай пу паза даа пасха чидіглер хазна полызиинаң иділген. Федеральный парк «Комфортная городская среда». Ол программада араласчабыс. Вот, и ол тоғыстарны, хайди тіпчезер, чыл тоозылча, кӧрчезің, пу чылға ноо ниме иділ парған. И ол программа хоостыра піс парковый зона ДК хыринда ит парчабыс, и дворлар тоже уже ікінҷі чылы асфальтировать полчабыс, детский площадкалар турғысчабыс, освещение, лавочкалар, анда прай благоустраивать полчабыс. Асхыс посёлоктың устағ-пастаа пӱӱл иділ парған тоғыстар салтарын идіп, пазағы чылға наа пӧгіннер турғызып одырча. Іди чыл сай часхыда хайдағ тыхтағ тоғыстарын ит саларға кӧріл парча.